Nyob zoo rau cov kwv tij, kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum YouTube no thiab. Kuv yuav los hais ob peb, nim no, ob peb lo lus tso siv yim lub neej Hmoob tus cawm seej no. Yog li ntawd, kuv pom tau hais tias Siv Yis Ntuj Neeb nws yog ib tug tib neeg uas cawm seej ntuj rau los pab tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no los mas ne. Tab sis Siv Yis Ntuj Neeb na, nws twb yog ib tug neeg cawm seej, kuv los teb nws cov lus uas tam sim no mas yeej tsis tsim nyog uas yuav teb lawm, tab sis kuv los teb rau nej mam muab xav seb nws puas yog. Siv Yis Ntuj Neeb thaum xyoo 2017 16 ntawd Siv Yis Ntuj Neeb tau hais tias lub ntiaj teb peb teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Amelikas thiab rau lwm yam teb chaws ntawd ces tuaj txoob yuav nphau, hiav txwv yuav quas, hluav taws yuav hlawv, ntiaj teb kub hnyiab. Siv Yis Ntuj Neeb hais li no, ua rau niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus mas ntshai tshaj plaws li, tsis muaj siab mus khwv noj khwv haus li. Yog li ntawd tam sim no twb yog xyoo 2000 lawm, kuv mam li rov qab tuaj teb rau Siv Yis Ntuj Neeb. Kuv paub tias nej teb los coob lawm ntau tus lawm tab sis kuv tuaj teb. Yog li ntawd, kuv rov qab teb qhov ntxiv hais tias Siv Yis Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej ntawd, ua cas nws yog ib tug Siv Yis cawm seej rau ntiaj teb, ua cas los txog xyoo 2000 no, 2020 no, los txog cov kab mob uas tam sim no tus tus aws ntawm no na, ua cas Siv Yis Ntuj Neeb twb yog ib tug uas cawm seej tshaj plaws rau peb ntiaj teb no Siv Yis Ntuj Neeb ho tsis mus cawm Siv Yis cov phooj ywg uas tam sim no nyob rau ntawm xwm fwm Siv Yis rau qhov ncauj nws qab pob tsaig ntawd mas xav mas muab tsaig tau thiab muab txiav tau pov tseg heev li lawm, tshuav plhu rau txhua teb chaws li lawm. Siv Yis nyiam hais tias yuav mus cawm tau Vaj Pov thiab Lis Lwm lawv sawv rov qab los nyob qhov twg. Siv Yis no dag noj dag haus nyob rau saum YouTube no xwb los mas nej sawv daws cov tos Siv Yis Ntuj Neeb no, koj cov phooj ywg ntawm ko zoo li laus tshis ko muab txhais tau pov tseg lawm na. Koj yuav mus txhais li hauj sam xwb mas thiaj li yog na. Hnub no kuv tshaj cov lus tuaj rau koj. Kuv tsis yog nrog koj tawm tsam thiab kuv tsis nrog leej twg tawm tsam na. Kuv pom tau nej ua tsis ncaj tsis ncees nyob rau hauv YouTube no lawm kuv thiaj tuaj teb nej, nej sawv daws. Ua cas cov kab mob no tus niam txiv laj mej pej xeem tuag coob leej ntau tus txhiab txhiab puas puas tus ces koj mus cawm tsis tau. Yog li ntawd koj tseem yog ib tug Siv Yis dab tsi thiab? Ces koj ho tsis ya rau peb sawv daws saib no mas koj muab peev xwm ua tau zaj ua tau xob ua cas tsis pom nyob qhov twg? Tsov tom Siv Yis, ces tej zaum koj muab noob qes xwb koj thiaj li qes tag npaum lauj. Txij hnub no rau tod, koj tseem no koj Siv Yis koj tseem thaj tseem dag qhov dab tsi thiab? Kuv pom tau hais tias peb ib tug cawm seej Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no yuav tsis ua npaum li koj. Coj qhov ncaj qhov ncees, npe ntxov ntsha lus thoob ntiaj thoob teb, mus txog qhov twg leej twg yeej paub hais tias tus no yog tus cawm seej. Koj ces yog tias tus nyuam Siv Yis Ntuj Neeb cawm seej, tus niam dag tsov tom noj dag haus. Koj nyiam mus hais rau hauv yuav dag YouTube noj nyiaj no mas txawm ua zoo hais rau sawv daws kom sawv daws thiaj paub xwb, tsis tas yuav mus ua li ko li. Tos lawv muab koj poj niam tsoo poj niam deev, koj tsis muaj txoj cai hais tau, koj dag noj dag haus tshaj plaws lawm, qab npam thiab khaum koj, lawv thiaj li muab koj poj niam deev. Koj ces tuag tau Siv Yis Ntuj Neeb. Yog koj ces kuv twb tuag lawm ntxov li os, kuv tsis nyob txog tav no li os. Koj nyiam dag tias xyoo 2016 17 ntawd ntiaj teb nyiam yuav npog, ua npoj ua npog, dej hiav txwv nyiam yuav tawm tuaj, hluav taws nyiam yuav tawm hauv av tuaj, ntiaj teb yuav hlawv Hmoob kom tib neeg nyob rau ntiaj teb no tuag kom tas, koj nyiam yuav ca tau mus rau saum ntuj. Tam sim no nyob qhov twg? Tus uas yuav hlawv thiaj yuav npam koj thiab xob yuav tua, hu tau xob ces xob yuav tua twb yuav kho ua ntej no. Yog li ntawd koj tos npaj tos saib, koj lam muab koj lub ntsej muag ntawm koj coj los tso hauv YouTube no kom txhua leej txhua tus pom koj lawv tuaj xauj coob coob kom koj tau nyiaj YouTube noj xwb los mas paub tas na Siv Yis Ntuj Neeb na. Koj lub tsis no koj tseg thiab, koj tsis tseg ces lawv muab koj tua chim tas lawm. Tam sim no kuv saib koj hnub nyoog ntawm noj ntawv haus ntawm koj twb yuav tas lawm thiab, tsis txhob tuaj tawm tsam thiab tsis txhob tuaj hais lus saib tsis taus lub ntiaj teb no thiab, tsam koj tuag tsis pom koj poj niam me tub me nyuam nrog tom qab. Yog tias yuav ua ib tug neeg ncaj neeg ncees mas thiaj li, yog tias tseem ua neeg liam neeg nkhaus li koj, coj tsis ncaj coj tsis zoo li koj thiaj mas tsis txhob ua neeg nyob ntxiv lawm, tuag zoo dua thiab. Tseem nyob hem rau niam txiv laj mej pej xeem ntshai, tsis muaj siab mus qab ua noj ua haus. Koj yog ib tug Siv Yis cawm seej ntiaj teb ua cas koj ho mus cawm tsis tau leej txhua tus? Koj lam khoob yog ib tug Siv Yis xwb, Siv Yis quav dev xwb tsis yog Siv Yis tiag. Ntshe tseem tso dev tso quav dev twb tso tis tsis ncaj rau koj tus niag Siv Yis Ntuj Neeb ko thiab lauj. Haj tsis yog hais dev tseem me kab me noog twb tis tsis ncaj, yuav tso quav thiaj tis tsis ncaj rau koj tus Siv Yis Ntuj Neeb ko thiab. Koj nyiam khav rau koj txawj ub txawj no, koj ntse npaum ub npaum no ces koj ntse li koj xwb, ntse li koj xwb ces siv tsis tau li. Peb cov no kawm tsis tag plis nyab ploog li nej cov ko, peb nyob teb chaws tsis vam meej li nej ko los peb yeej coj tsis ncaj li nej ko li. Nej cov ko coj ncaj dhau lawm. Tam sim no tib neeg ntiaj teb tuag pawg ub pawg ua luaj, twb tsis muaj ib lub peev xwm mus cawm tau nyias, yog tias mus cawm tau Vaj Pov Nais Phoo Lis Lwm lawv sawv rov qab los nyob qhov twg? Los koj cawm tau lawv los ces koj rov qab luaj koj tus tub rau koj mam li cawm tau los. Koj nkag koj tus poj niam ob ceg rau sab tod rau koj mam li cawm tau los. Yog li ntawd ces tsis txhob khav kiag li. Yog tseem cawm tau thiab ces kuv twb xub cawm tau los tsis yog yuav tas koj mus cawm xwb os. Hais rau koj paub na, txij no rau tod ua dab tsi yuav tsum ua qhov ncaj, qhov ncaj, qhov zoo kom yog. Kuv haj tseem yuav teb rau nej coob leej ntau tus na, tab sis kuv tsis muaj sij hawm thiab kuv tsis nyiam tawm tsam rau leej twg kuv thiaj li tsis tham thiab kuv thiaj tsis teb xwb na. Nej ua tshuav plhais tshuav cai tshuav plhu dhau tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb qab ntuj khwb no heev lawm. Qhov zoo tshaj no txwv tsis ntes nej xwb, niam tswv lam muab nej ntes, muab nej tsau txim, muab nej tus phom tuav ua nej lub taws ya dawb vog los yeej zoo tshaj plaws li thiab, tseg nej nyob ntiaj teb no nqis mov thiab nyas av tshaj plaws li. Tsis hais li no xwb os, muaj sij hawm peb mam rov qab sib tham dua, ib tug maj teb ib tug ntxiv dua los yeej tau ib yam nkaus thiab, Siv Yis Ntuj Neeb koj nco ntsoov na.